Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa, ndipo ino ndi episode ya chitatu muchigawo chathu chimene tikuphunzitsana nkhani yokhudza mitala mchisilamu. Mu episode yapita ija tidafotokozapo kusiyana kumene kulipo pakati pa mwamuna ndi mkazi kumbali ya udindo komanso ufulu. Mwamuna Allah adampatsa udindo waukulu kwambiri komanso adampatsa ufulu wambiri, ndipo mkazi adapatsidwa udindo wochepa koma adapatsidwa ufulu wochulukirapo. Ndiye pachifukwa chimenecho aliyense akuyeneka kuyang'ana za ufulu umene Allah subhanahu wa ta'ala wamupatsa. Asayang'ane za ufulu wa wina ndipo asatsekereze za ufulu wa wina. Pokhapokha winayo avomereze kuti ufulu basi sindikufunanso. Ndiye mu episode ino timafuna tiyambepo kufotokoza zolinga za mitala, kuti kodi mitala imene Allah tabaraka wa taala adayikhazikitsa kuivomereza komanso mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndi kuyichita, kodi cholinga chake chenicheni chimene ifeyo tikutolamo mu ukwati woterewu ndi chiti. Sharia Allah subhanahu wa ta'ala poibweretsa kwa ife, cholinga chake chinali chofuna kusamala zokhumba za unyinji wa okhulupirira onse, osati za okhulupirira mmodzi yekha. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala popereka sharia, tikati sharia apa tikamba za malamulo amene Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa ifeyo, oti chitani ichi ndipo musachite ichi. Chinanso adatipatsa kuti ititeteze ife okhulupirira tonse ku vuto lalikulu osati vuto laling'ono. Ndiye tikaona mu nkhani yokhudza mitala, anthu ambiri amakhala ndi maso apafupi, amaona zapafupi, saona patali. Mukuyankhula kwake Khalid ibn Ma'adan iye adati, ma min adamiyin illa walahu arba'u a'yun. Palibe munthu pano pa dziko lapansi kupatula kuti iyeyu adapatsidwa maso anayi. Ainani fi ra'sihi, maso awiri ali mutu makemu kunkhopeku. Yubsiru bihima amra dunya, amene iyeyu amawagwiritsira ntchito kuti aziona zinthu zokhudza umoyo wa pa dziko lapansi. Wa ainani fi qalbihi, ndiye alinso iyeyu ni maso awiri mu mtima mwake. Yubsiru bihima amra al-akhirah, amene amamuthandiza iyeyu kuti aone zinthu za umoyo umene uli nkudza. Fa idha arada Allahu bi'abdin khaira, pamene Allah subhanahu wa ta'ala wamufunira zabwino kapolo wake, wamukondetsetsa kwambiri kapolo wake, fataha ainaihi allataini fi qalbihi, Allah amamutsegulira maso ake awiri amene ali mu mtima mwake. Fa absara bihima, ndipo iyeyu amaona nawo masowa ma wu'ida bil ghaibi, zonse zimene zili zotani zobisika. Fa amina al ghaiba bil ghaibi, ndiye iyeyu amakhala wotetezeka ku zinthu zobisika kudzeraso mu zobisika. Chimene akufuna kutanthauza pamenepa, kutanthauza kuti munthu ameneyu amatetezedwa ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala kudzera mu malipiro akumumvera Allah subhanahu wa ta'ala. Mmodzi wa ifeyo atati awerenge mbiri ya Chisilamu, iyeyo azindikira kuti akazi okhulupirira enieni amene Allah subhanahu wa ta'ala adawatsegulira maso a mumtima, iwowa ndithu adakhutitsidwa komanso kupirira ndi umphawi, ndipo sadali ndi vuto mwamuna wawo akakwatira mkazi wina, komanso iwo samanamizidwa ndi moyo wa pa dziko lapansi komanso zokhumba za anthu ofuna kuononga mitundu ya anthu. Iwo samanamizidwa ndi zimenezo. Chifukwa chani? Allah subhanahu wa ta'ala adawatsegulira maso oona za ku akhira, chifukwa akamaona ukwati umenewu
samaona kuti anthu akupanga bwanji, amaona kuti ichi ndi chilolezo cha Allah. Iwo amayang'ana Allah, samayang'ana anthu. Ndipo chifukwa chonena kuti amayang'ana Allah, zidali zosavuta pa iwo kuvomereza. Koma lero alipo akazi amene amayankhula mwachipongwe ponena kuti ndi mkazi wotani amene angakwatiwane ndi mwamuna wotali pa banja kale. Ndipo ena amalumpha malire ponena kuti mkazi wokwatiwa kwa mwamuna wa pa banja kale ndi wachigololo, ameneyo akufuna kuphwasula mabanja anthu ena. Inu mukuchitika bwanja akazi inu, osapeza wanu mwamuna bwanji? Iwo amayiwala kuti akazi amtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adavomera kuti akwatiwane naye mtumikiyo sallallahu alayhi wasallam mu nthawi yomwe mtumiki adakwatira Sauda binti Zam'a pambuyo pakumwalira kwa ndani? Kwa Khadija binti Khuwailid. Akazi ake ngati ndani? Aisha radhiyallahu anha, Safiya binti Huyay, Hafsa binti Umar, Zainab binti Jahsh ndi ena. Kuchokera mu mawu amene akazi amasiku ano amayankhula onena kuti ndi mkazi wotani yemwe amadzipereka kwa mwamuna kale wa pabanja, mawu amene wawa ndi mawu achipongwe kwa basi. Chifukwa chani? Chifukwa mumawanenanso akazi amtumikiwo kuti adali akazi wotani kumakakwatiwana ndi mtumiki wotalikali ndi mkazi. Ndiye yankho lawo akazi oterewa mukawafunsa amati nthawi imeneyo ndiyosiyana ndi ino. Akuti nthawi imeneyo iwo amadzipereka nthawi imeneyo chifukwa cha mmene analili, imani yawo inali yokwera, moyo mwawo samakhumba zambiri, zoyankhula zosiyana-siyana. Apa zimasonyezeratu kusazindikira kwawo kuti malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala omwe Allahyo adawapereka kwa umma uno wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam sadzasintha mpaka na tsiku la chiweruzo. Zomwe zidaperekedwa mu Qur'ani sizingasinthe chifukwa cha kusintha kwa nthawi kapena malo. Zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsa zidzakhalabe zikugwira ntchito kufikira kiyama. Ndipo zimene maswahaba radiyallahu anhum adachita zidzakhalabe zopambana. Taonani Ayyub as-Sakhtiyani mene adayankhulira kunena kuti وَمَنْ أَحْسَنَ الثَّنَاءَ عَلَى أَصْحَابِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Aliyense amene atayankhule zabwino zokhudza maswahaba amtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, munthu ameneyo faqad bari'a minan nifaq, wadzitalikitsa ku umtema kuwiri nifaq. Ndipo waman yantaqisu ahadan minhum, aliyense amene atanyoze mmodzi wa iwowo, au yubighidhuhu li shay'in kana minhu, kapena kunyasidwa ndi zimene mmodzi wa iwowo adachita, fahuwa mubtadi'un, munthu amene yoyo ndi munthu woukira. Mubtadi' woukira. Mukhalifun lisunna, amene yonso ni munthu wotsutsana ndi sunna. Wasalafi salih, komanso akutsutsana ndi awo amene adali wongoka, amene adamwalira ali pa chiwongoko, akutsutsana nawo amenewo. Wal khawfu alayhi, ndipo zili zosakayikitsa kuti pa iyeyu pali chiopsezo. An la yurfa lahu amalun ila samai, kuti ntchito zake sizikwezedwa kupita kwa Allah tabaraka wa taala. Hatta yuhibbahum jami'an, mpaka na atawakonda wonse maswahaba. Wayakuna qalbuhu lahum salima, ndipo mtima wake ukale wopanda chidani ndiwo, akale wogonjera pa zimene maswahaba radiyallahu anhum adachita. Ndiye akazi amene amawasambwaza maswahabiyati kunena kuti amene wanali iwo, akazi amene wanali achikale ndi kale lomwelo limene zimenezo zinkatheka, mu nthawi yathu ino sizingatheke. Munthu amene yoyo ndi munafiku. Ngakhale ali msilamu, akuvala hijabu, akuswali kasanu pa tsiku, ndinu anthu amene muli oti simukudziwika kuti kwenikweni mukutsatira ziti. Chifukwa chani? Awawawa amene adavomera kuchita mitalawa, sikuti mitala yake inali yosiyana ndi imene mwamuna angapange mu nthawi yathu ino. Idali yomweyo, malamulo ake ndi omwewo. Choncho
kunena kuti maswahaba amuna amene amachita zimenezi komanso maswahabiyati adali anthu otsalira pochita mitala, kapena kuwanena akazi amaswahaba awa kuti adali otsalira povomera mitala, kumeneko ndi kusonyeza umtema kuwiri umene munthu msilamu weniweni sakuyeneka kukhala nawo. Munthu asakhale mdani wa sunna chifukwa chosamvetsetsa chipembedzo cha Allah, asapange zimenezo. Taonani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akufotokoza kunena kuti inna ashaba ra'ayi, ndithudi anthu ogwiritsira ntchito maganizo awo ochitenga chipembedzo mmene iwo akuonera, aada as-sunan, ndi adani as-sunna. Chifukwa chani? A'yatuhum an yahfadhuha, iwo adakanika kuisunga sunnayo, watafallata minhum an ya'uha, komanso tanthauzo lake lidawavuta kuti alimvetsetse liulo kuti sunna. Wastahyaw hina su'ilu an yaqulu, komanso adachita manyazi pamene adafunsidwa ndipo iwo adati la na'lam, ife sitikudziwa kuti sunna ndi chani. Fa'aradhu sunan bira'ayhim, choncho adayitsutsa sunna kudzera mu maganizo awo, amangoganiza basi. Ndiye pachifukwa ichi mitala sinakhazikitsidwe ndi Allah kuti cholinga chake chidzakhale choti amuna akwaniritse zilakolako zawo mwa akazi awiri, atatu kapena anayi. Ngati anthu amaganiza choncho, kuganiza kwawo ndikoperewera, ndikobwerera mbuyo. Allah akuwauza amuna achisilamu kuti ayambe kukwatira akazi awiri kapena atatu kapena anayi. Ndipo ngati sangakwanitse kuchita chilungamo pa akazi amene wawawa, zili bwino kwa iwowo kuti akwatire mkazi mmodzi yekha. Ndipo mkazi mmodziyo Allah subhanahu wa ta'ala wamutchula kumapeto. Koma izi sizikusonyeza kuti chisilamu chimakakamiza amuna onse kuti akwatira akazi angapo, koma kuti chilolezo chimene Allah subhanahu wa ta'ala wachipereka pa ukwati ndichoti mwamuna akwatira akazi awiri, atatu kapena anayi. Koma ngati it means ndeti ndi condition imeneyo ndikuti akhoza kukwatira mmodzi. Ndiye potsiriza tikaliona banja la mwamuna ndi mkazi mmodzi mosapsatira, silimasamala nthawi zambiri zokhumba zenizeni za anthu, limayika malire pa zinthu zambiri kwa onse awiri, mwamuna ndi mkazi yemwe. Uku anthu nkumati banja loteleli ndi limene lili lopambana. Ndiye muona kuti m'malo mwake limapereka chipsinjo pa mwamuna yemwe amavutika mu mtima pamene wafuna kukwatira akazi ena. Chifukwa chani? Amakhala ni mantha. Ndipo limamupanga mkazi kuti moyo wake aumange pa mwamuna wakeyu basi, kusiya kuyang'ana zinthu zina za umoyo wake. Chifukwa amaona ngati kuti iyeyo basi pa dziko lapansi pano palibe chimene angapange ndi mwamunayo, palibe chimene angapange kumutenga mwamunayo ngati chani? Ngati mulungu wake. Kufikira pota akazi ena akamva zoti mwamuna wawo akukwatira mkazi wina, iwo amafuna kudzipha. Izi ndizoona wallahi. Kufikira poti akazi ena masiku ano mwamuna wakungwauza zoti ndikufuna kukwatira mkazi wina, amakomoka. Ena amazika musiwa wadaladala basi, nkumatuluka panja apa ndizovala zonyasa basi, ndikumapita kwa kholo la mwamunayo ndikumakadzipanga present ngati akuvutika, chonsecho kufuna kuti mwamuna uja asachite mitala. Ndiye muona kuti amuna ena poopa kuti mkazi wawo achita zinthu ngati zimenezi, iwo basi amazisankhira umoyo wopanga zibwenzi basi. Ndiye tizindikire kuti kukana mitala kuti ndi njira yomasula anthu awiriwa, ndiye kuti munthu akusemphana ndi uzindikiri wa Allah tabaraka wa taala. Timakhala tikudziwononga tokha potsatira zilakolako zathu, ndipo tikatero timayamba kuchitenga chisilamu ngati ndi chipembedzo chomwe gawo lina sikinaunikire bwino makamaka pa mitalapa. Msilamu weniweni akuyeneka kuvomereza uthenga wonse umene Allah subhanahu wa ta'ala adapereka. Tiyeni tikumane mu part 2 ya episode ino yomwe tidzakhale tikupitiriza pamene tasira pa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.